teeme pitsat ja meil on Marvu ka siin. Tule, Marvu! Täna on siis tädi Dianaga lapsed koos, täie soos ja vastame ka teie küsimustele. Ja samal ajal teeme pitsat. Mõtlesime, et teeme sellise low-calori pitsa. Kuigi kogemata võtsin klassik tortilla põhjad, et oleks pidanud olema need tervislikumad põhjad sealt alt. Aga pitsa on mõnus, hakkame pihta. Ma ka praadisin siin apliha vahepeal ära. Ja tema on siis Matu, minu õepaikeda, kes on mil Instagramis valunud, siis teate, vahva kutt. Ja täna sulle esitati ka küsimusi, saad täiega vastata. Nii, Margu, kas sa hakkab pitsat teha või? Tule, tule siia laua taha. Sai, teeme. Ma sõidan mõnikas. Aa, sõidan mõnikas. Ja, tule, tule. Nii, panen teile siia valmis. Ja ma kohe vaatan, mis meid on näha. Tere! Kas meid on näha? Kule aga Matu, lähme siis küsimuste juurde ka või? Okei. Kohe kõige esimene küsimus oli, et kes sulle mida tädi on? Diana. Tegelikult sellist küsimust meil ei olnud. Aga ma ütlesin, kui kaval sa oled. Oi, sorry, panen siin endale ennem. Aga miks siis? Tegelikult ma tean, et tegelikult Matu on meil palav kaval, niimoodi tulebki olla. Kui küsiks Triin, see ütleks, et Triin on ja kui küsiks Karola, ütleks Karola. Kui küsiks Laura, ütleks Laura. On ja? Jana teeb kogu aeg. Küsib minu käest, et mis. Küsib, kuidas on ilus ja mõtlen alati vastuse. Ütleb alati ausa vastuse, jah? Jah. Ja siis vahes, kui ta taab pugeda ja midagi saada, siis tuleb kõlmedi, mis on Diana täna nii ilus? Diana kõik vaatavad sind, siis ta teab, et tädi Dianale niimoodi meeldib. Jah. Aga kui me õige, kavalad jäävad kellu. Rohkem ei taha või? Tubli, Marvu, sina oled ka nii tubli. Nii. Paneme siia Marvule ka natuke juurde. Ta paneb sulle seda, märib sulle laua ära. Pole üks hullu. Paneme kogu selle, kõik teeme ära. Oota, Marvu, selle pahju ka veel. Ei tea. Jah, sa võid ära suia. Ma toon proovida. Ma ei teagi, palju seda parem peab, nagu ütlesin, et... Resepti ka mingit kasutad sina. Ei kasuta. Et ma mõtlesin... Mine jooks. Kas sa usud ise ennast nüüd või? Et ma resepti ei kasuta või? Kõik teavad oma mul neid oskuseid, et tegelikult ma oma arust oskan süüa teha ja ma teen niimoodi nagu mulle maitseb. Ega ma väga palju sellele rõhku ei pane ja üldiselt jah, nagu ma ei ole erine kokkaja või ma ei naudi seda, ma naudin söömist. Aga jah, ja siis Matu kalti, kui tale mingi söögitentsid ja ka mingi, et Jaana, kas sa teed täna jälle nii ja praegu ka mingi, et kas ma usaldan ise ennast. Usaldame, sina ei saa väga palju käki kokku keerata ju, kuule. Aine, ta tule ka siit lauad või toolid agant ära. Oi, Margus, oled ka nii tubli. Näe, aitame siin natukene veel. Mul on vaja mis vahe. Mul on vaja juustu. Aga kallis näe juustu, kõik on seal. Kas ma võtan käega või? Jah. Ja Margu taab ka vist lakihaga, nii on. Aga paneme siis ühe selle, aga kas sa endale enne makliha ei taha panna või? Ma vajan alati enne juustu. Aga Matu räägi siis, et küsiti küsimus ka, et millised on meie lemmiktoidud ja mis üldse ei maitse ning kes on teie peres parim kokk? Mis on sinu lemmiktoidud? Alustame sellest. Pitsa. Jah, sama. Pasta. Pitsa. Pasta. Millega sulle pasta meeldib? Bolognesega. Okei, meil on käed ennevalt puhtaks pestud, saame siin sorkida. Bolognesega pasta, jah? Jah. Minul on tegelikult ka nagu lemmiktoidu. Tõi, mul ei olegi nagu sellist lemmiktoidu. Siin ei ole hea maitsega see ketchup. Aga mulle väga meeldib sushi, mulle meeldib pizza. Ma armastan purksi. Tortillat. Ja... Jah, süüa üldse nagu, ma ei tea, toitu on üldse, mul ei olegi hea. Ja kas sul on midagi sõukes, mida sa üldse ei söö ka või? Brokoli. Brokoli, jah, sama. Brokoli mulle ka ei meeldi, et kui ma teen oma neid kana juurvilju ja asju, siis ma alati võtan ka brokoli välja. Ja paneme sulle ka kalli peale seda siia. Ja avokaadu mulle meeldib. Mulle ei meeldi. Aga kes on meie peres parim kokk? Siin sa ei saa öelda, et mina, sest ma tean, et sa valetaks, et sa ei söö kunagi, kui ma teen sulle süüa, siis ütled, et emme teeb seda hoopis palju parem. Krister. Krister, või? Kui sa näed, kui seda poetakse sulle praegu. Krister on minu meest, on siis ise praegu maal. Ja oota, Kalli, kohe paneme selle ahju ka. Kas ma teen Margule ära, paneme Margu oma ahju ja siis on korras. Pane endale ka, jah? See on nii kuu. Aga pane laua peale. Nii, aga kes on parim kokk? Sa vist väga ei ole tegelikult, kui Kristeri toite ju proovinud. No väga ei ole, kui ma olen. Noh, okei. Emme muidugi sul vaatab, saab kurjaks siin, et iga päev teeb sulle süüa ja siis Kristeri toitu võibolla ühe korra maitsesid. Aga okei, anname au Kristerile. Ja kõige parem kokk. Nii, ma panen selle ahju, Margu, kohe saad, on ja?
See, kes kõige parem kokk on, las ma mõtlengi. Aga Kristel on minu kõige esimene kõige parem kokk. Okei. Okay. Ja mul on kaks kokka veel, kes on minu lemmik. No. Emme ja Mauna. Mauna ka, jah. Okei. Okay. Nii et sul on kolm kokka meie peres, kes teevad kõige paremini süüa. Jaa. Okay. On üks õige gentleman Matu arvates. No räägi meile, milline peaks olema üks õige gentleman? See, kes kaitseb tüdrukuid ja elujuneid. Aitab neid. Ja millega neid aitab? Raskete asjadega. Mm-hmm. Kas gentleman, kuidas sina arvad üldse sellest, et kas noh, sina oled sinu tüdrukuid viinud. Kus sul see tuleb sellisele ideedele, et sa ükskord viisid selle tüdruku piknikule mäletad? Matu läks ostis šampuse, laste šampuse, ostis pitsat, küsis mul šampaglaasid ja viis tüdruku, mu naabri tüdruku piknikud pidama hoovi. Kus sa tuled sellisele asjade peale? Ma ei tea, siis on... Veel juua. Jaa. Siis on mõtled teha niimoodi. Mõtled teha niimoodi? Jah. Ma pole muud varianti, kui tüdrukuid sõpida endada. Õige! Ma olen ettega, kuidas sa saab, muidu keegi teine tuleb võtta peest ära, ei näe? Ja ma olen keegist ära mees. Jah, nii. Aga mul on ainult vett kallis. Mul ei ole rakku. Piima on ka. Mul ei vett on ka vett. Piima. Jah, et kui tahtu rukuid sebida, siis tuleb siin... Oota, Margo. Mul on pitsa valmis. Mm-hmm. Siis tuleb vaeva näha, parema kohe. Oota, sul ei ole ju pitsa valmis. On. Sul pole juustu ja kappliha, aga midagi saab peame ju. Kappliha just. Kuidas sa sugest pitsat sööd? Sa näed! Oota, vaatab, näitan kohele. Ei, aga sa kunagi ei söö, sugest pitsat paar tükki tahadki või? Nii, siin on meil üks pitsa, teine minu pitsa, Maru pitsa juba on seal. Jah, ma näitan. Jah, vaat, näitan Maru pitsat ka. See on, siin on minu venna pitsa, mis ta tegi ise. Jep. No, Diana aitas teda neid. Nii. Ja siin on meie väike rubrik, kes üritab kõiki kappi uksi avada. Aga edutult. Aga jah, järgmine küsimus siis Maidule on selline, et Maidu, öeldi, et sa oled meie lemmikut. Räägi, ja pandi veel musimärka, räägi, mis teeb sinu arvates tüdrukud ilusaks? Kes on sinu arvates ilus tüdruk? Jah. Millised omadused peaksid olema selle ilusel tüdrukul? Kas sulle meeldib pikad juuksed? Kas sulle meeldib, kui ta on lõbus? Ei, mulle meeldib, kui ta on minus pikem. Sinus pikem. Ja vanemad vist ka on, jah? Sest Indias ma kogu aeg sepisin. Mul oli see vene tüdruk, siis mingi teine vene tüdruk. Ja siin mulle see tüdruk andis mulle veel selle mingi vene raamat, mis mul on kuski vedele. Jaa, Matule kingite veel raamat ju. Ja ta sebib jah tõesti endast siin vanemaid naisega. Miks sulle just need vanemad tüdrukud meeldivad? Nad on veel ilusamad. Nad on veel ilusamad, jah? Okei, okay, mis neid ilusaks teeb? Make-up. Ta ütles praegu make-up. Okei, okay, aga kui tüdrukud meid ei kasuta, siis on jama või? Issa, tüdrukud, ärge seda kuulake praegu. Ma arvan, et noored tüdrukud kõik on ilusad või ma meil. Tule! Aga okei, küsisime Maidu arvamus, saime ausa arvamuse. Aga kas küsimusi on veel mulle? Muidugi on veel sulle. Võtta, mis see korraldab siin? Aa, piima on kõik täis, et ma vahepeal koristan piima ära. Come on! Ta viskas lihtsalt seda. Come on, man! Come on! Ole ette kogu aeg, kui me tuleb. Come on! Kogu aeg ta teeb jama. Jah, jah. Teeb küll, jah. Nii. Come on, man. Selle peab väga ära panema nüüd. Oi, kui ilus. Seda gentlemanid vist ei tee, aga no samas on, kes ütleb, mis on õige. Nii. Kuidas Matule koolis meeldib? Mitte midagi. Aga kuidas sulle meeldib seal? Kas sulle meeldib käia koolis? Jah. Ja mulle meeldib, käia koolis. Mulle meeldib ainult matemaatika. Seal. Natuke luiskad ka või? Ei, mulle meeldib ainult matemaatika. Ja see, mis ma aitan siin? Hajutame selle laiali. See on minu pitsa, mina tean. Ma tean, Elis, aga hajutame laiali, sest sul pärast on jama tuleb viia. Mina ei tea, pärast tulete minu pitsa kallale, mis me ideaalselt tegid. Aga ma ei söö alapi ilmati seda. Okei, okay, väga hea. See on... Mis aine su lemmik on? Mis aine su lemmik on koolis? Jo, aine. Ei, nagu... Arvutid on meil vahest arvutid. Ai, lemmik väga. Margu! Mis sa tegid? Ta liistad on ööks, ta klaas. Margu, ära tee niimoodi. Sa panid terve hallitus just on minu. Yeah, look. I love cheese. Yeah, because you are the cheese lover. Terri teeb, et... Oh, Margu! Kuule, nah, sina mees! Nah, I know, but she's... Korralik! She's crazy! Korralik!
piima sisse ei pane seda marvu, aina, muidu paneme kaamera kinni ja see peksab. Muidu sa taita nii valmiselt. Nii, tegelikult me ei peksa lapsi. Jah. Väga tihti. Ta see... Praegu kahjus, kelleks tahab Matu suurena saada? Ma ütlesin sulle hommikul. Mulle ütlesid, aga teised ei tea. FBI-ks tahab Matu saada, mis sa FBI-ks tahad saada? Sest see on mul emmitu. Ah, mis seal on põnevad? See ma saan saada. Äkki teeme kõik need pitsad ära, siis me ei pea teile täna enam süüa tegema. Mis pitsa? Kola, mille pole seda juustili palju. Mul on ju kapis veel. Aga kui sa ei taha või vitsi, siis me ei pea tegema. Ma ei taha. Okei, okay, siis peab teile ikkagi täna teiega tegelema. Nii, FBI siis, miks see FBI huvitav on? Sest ma saan sulle aluta ja ma saan salamissioni. Ah, sulle meeldad salamissioni talle, sul kõik salajana, jah? Mhm. Okei. Andukab kakku. Vahet ei ole küll. Nii, küsiti veel seda, mis on meie lemmik lugu? Sit või moos. Sit või moos, Matu. Ise tassi ma ütleksin. Ma tean, jah, aga vist. Mis on see laul, mille järgi sa tantsid? Mul on näiteks üks laul. Ongi see laul, mis ma just ütlesin. Sit või moos? Jah. Korraani. Ei ole üks. Mul on üks laul, mida ma praegu vastu anda eelib raadio kuulaja inimene. Et ma kuulen sisse muusikaid ja selle muusika maitsega mul on ka nii, et mul lihtsalt ei ole neid erinevaid. Mul on leia mingi paar lugu, mida ma lasen pärast kogu aeg mitu korda. Mis see? Freddie Mercury. Ah, Freddie Mercury, jah. Ah, jah, Maitule ka meeldib Freddie Mercury ja Maitu ma vähepeal, kui ma autoga sõidame, siis ta ütleb ka, et ma paneksin selle. Näite, milline lugu sulle meeldis. So lonely, living on my own, my own, my own, my own. Sometimes I feel I wanna break down and try. Living on my own. And everything's coming down.